Okumara emyaka mingi omwanya ogwa Mpondwe Rubirihira ahansharo eya Uganda na Congo hatura hijwire abashubuzi aba Uganda hamwe na Congo. Beitu banyume kutaho emihingo ahabo burwire obwa Ebola abashubuzi obwa hati batanikire kuteganisibwa kandi abashubuzi b'ebyenyanja nibo basingireyo okukora loss. Tukakolesesye loni abakendo turoha situtenebye liulia baba mutukurobuliye tata omutana chungulawe tata chiyongana yu asa atulemekana yekwe kama batale tukiyorera abana batuse. Closure of the market has caused several things like loss of money. The Congolese have gone with our money. We are no longer working. Ahamyanya etari yemwe nemwe omwanya ogu norebaho omushubuzo omwe ninga babiri ninga oreba hati nariho abakazi abari kukira kuguza ebyenyanja nibagira ngo bateganisibwe munonga abo kushanga ngo abantu abatureni babagura ebyenyanja abari kurugo mu ihangeri ya Congo bo hati tubari kwikirizwa kuruga Congo okutaho mu Uganda. Tuletera sente zaffe olwokuba tebayina bwe bayita okujja tubadde tusaba government etukirize esobora okugula ensalo egula ensalo kale etekewo abantu babere nga bapime tuletere eddagala bapime abantu naye tube nga tukola esente zaffe zifiiridde Congo. Machozi Sulaiman omwe ahabebembezi ababashubuzi aha katare akampondwe Rukira kukwatwaho abo kugira ngo bwa hati tibine nabo kubayambaho higa government okureba ngo yabasa kubagirira embabazi etyo ekyendeza mihingo eyatirweho kwenanga by'obushubuzi bigendo misho katukalaka mubaka natwo omwezimo twama byatuniaho omwezimo mamaho kandi bamatasha tongera undi mwezi kandi twabere sangara sitose cyekaende mbere cyekala ketwalakira deputy prime minister akaneno mushakulu bahireho meza ziripima bakongwe wabo nerubase batuchingure ohireho okwetombwita kurwo mbatura government neyongera igira ngo hakiriho oburwire obwa Ebola nahabwo echo bine kureba ngo bagendera aha mateka agatireho. Lieutenant Matema Gwara ori omuhezi wa RDC owa Kasese ashoborora ari kugira ngo bakacinga omwanya ogu ahabwa abantu abari kutambuza ebigere ngo bituza trucks ningashe bimotoka ebihango ebiri kwegura ebintu otireho na nebindi nko kushubura ente embuzi ahamwe nagani matungo kweni kwikirizibwa ebyo bakashubura ebinene binamusoka babirehiraho mutina o esiswe sekabise namusokera iseri eshonyanya sha tomato senamusokera iseri ebitunguru binamusokera iseri eshombene eshangoko eshande binamusokera iseri. Agwara na chamya ngu obwa hati ensharo nejaguma eriyo muringo ogu okurinda obu Uganda erarangirirwe ngutekine akakoko aka Ebola kona sitwetwa chingayo ngekasese yichingirwe na endwamu eyalomu National Task Force habwenzumu eya erichingiro bulwere bulekere fingerera now ekikomanyisa yatu amabishoma binza burubenga ekyo boto mukibye kihikiri cyamure kitunza burubenga asubishingirwaki obukoni. Mande Rude omunyishenjero wa Bukonzo East hamwe n'abandi bahangu okuruga omukachikwa katirweho okureba ngo barwanisa Ebola ashoborora ngo abantu bine kureba ngo bayegendesereza namnonga hansharo bani bataha na nokushohori hanga unagira ngo abantu bamwe nibagezeho kutaho mu ihanga bari kozesa emiringo etashikire kandi eki unecha kabika hango Makraga gasha kwa Mate Isaac ahabwa Tire West. Anahanga nabane kabandu bangana basukania okwasende mbalo ahate official ahatikiririba waende wasoke wakirukaho aho tukende saba tutubano koko okwa butukubu no ekyo sikikiririrwe ye